lekkele maɓɓe fii opération ɗimmo on. Fii opération première jon ɗo, à moins que si goɗɗum ngo yaltiti, e Oui, il y a une supposition aussi qui est là parce que meɗen, mi yehi jooni ka labo, min iwi ɗon ɗe, on doit aller voir le neurologue parce que hanki analyse ji yaltuɗi ɗin que ɗuma ko il se faut que hara ƴiyal yeeso wal ngal ɗo memike seeɗa. Donc ɓen ɗon si tawi woni ɗon memike, hara ɓe ka neurologie no duwa arude, ɓe wattude maɓɓe ka bloc fii opérugol maɓɓe. Donc c'est ce que docteur Karamba a dit hier. Si tawi woni hawriti ɗum ɗo waɗi hara ça change le plan maintenant que goɗɗum ngo kadi ɓe wolanoyta en kadi fii mum kadi. En anndaa noon si hawriti ko fii affaire jawle ɗen ɓeydoyta, est-ce que goɗɗum ngo waɗoyta, kono ɓe wowli fii neurologie on. Ko si min iwi jooni kala ko min yaara kadi ka neuro kadi. Kono fof e muɗum kadi. Donc cela veut dire que il se peut que hara mbuuɗi ɗin ɓeydoto parce que si la présence de neurologue est Oui, oui, c'est ça, c'est ce que le docteur avait dit hier. Donc, mais happy, docteur John, déjà, je la vois ici, elle est venue. Mais il y a ka neurologie, ka consultation externe, mais il y a, c'était woni ɓen confirmé, ɓe duwa arde ka bloc, cela veut dire que yen anndu e ɓeyde jawle ɗen ko jonneten kon docteur, parce que ɓe hari ka neuro, hari ɓe tawaaka e programme wowno ɗen on dès le début du opération maɓɓe. De toute façon, ce qui est important pour l'instant, la première opération, nous, on estime que c'est payé. Si maintenant, et qu'on arrive demain à Conakry et qu'on nous parle aussi, fii présence, parce que si ƴi'al ngal woni affecté, tawi ko ma neurologue ɓen tawta ko opération, ɓe haalana en coût on, si ɓe haalni on coût on, on va pas retarder l'opération. Si toutefois, mbuuɗi ko verse ɗen ko fii deuxième opération on, waawa e couvrugol ɗum ɗon, on va enchaîner pour ne pas faire perdre quand même le temps. Hara jooni, en anndina yimɓe ɓen annda jooni hara ko deuxième opération ngo buy ɗum ɗon e tude combine fii, parce que ƴi'al ngal kadi ko ma watte, si ƴi'al ngal woni iwi, hara ko ma neurologue ɓe yoɓe ɓe ɗon kadi, hara ko ɗum ɗon kadi ko ma kadi tawta toon. Y a pas de problème. Jooni noon ƴiiƴam ɗam, il faut quatre donateurs, c'est ça? Il faut quatre donateurs, oui, il faut quatre donateurs pour avoir deux poches de sang. Docteur, vous êtes prête? Allô? Awa, jooni, moi, je vais continuer à faire l'émission. Je vais mettre ton numéro pour les gens qui veulent faire. Ok. Pour les gens qui veulent faire, mesdames, messieurs, je vous l'apprends que je suis en train de faire cette émission. C'est une manière, non seulement d'encourager la population guinéenne à être plus solidaire, à être aussi plus sociale, c'est très important. Foncez ensemble, donnons-nous la main, ça fait plaisir. En tout cas, nous vous disons un grand merci de la confiance et de la fidélité que vous nous accordez à tout moment. Donc, permettez donc de vous dire qu'il est fait la poche, de faire la quatre donateurs, différents groupes au Mardo, nous en avons vraiment besoin pour sauver le monsieur en image là. Donc, actuellement, notre représentant se trouve à Conakry et je vais vous laisser son numéro si vous voulez tout de suite nous aider pour le sang. Hara ɓe ɗen hatonjini e mum, nous vous prions humblement ensemble, on va conjuguer le même verbe pour assister et pour sauver le vieux que vous voyez en image. Toute personne qui contribue pour sauver le vieux là, nous savons que Allah va aider l'intéressé, Allah va bénir l'intéressé. Non, on analyse ko groupe, groupe wo groupe. Il suffit simplement à woni possible jonnugol ƴiiƴan. Quand tu viens à l'hôpital, on va venir au labo, ils vont voir si tu es prêt, et puis tu vas nous aider. C'est-à-dire, si mi heɓi groupe, différents groupes ji ɗi fow, si tawi woni on yehi ka labo, et ils peuvent donner groupe hatonjinaaɗo on fii sauvugol mawɓe ɓen, on va remplacer ça. C'est-à-dire, il faut quatre donateurs pour qu'on ait les deux poches de sang pour sauver le vieux. Donc, nous le demandons humblement de nous aider. Ensemble, appelez le 622 77 53 08. Elle est à Donka, elle vous attend. C'est elle qui nous représente à Conakry. Donc, si vous voulez assister et que vous voulez vraiment sauver le vieux en image, c'est maintenant qu'il faut aider, c'est maintenant qu'il faut assister, parce que nous en avons vraiment besoin pour assister le vieux, parce qu'il est actuellement hospitalisé à l'hôpital de Donka et il va suivre la première intervention, Inch'Allah, le jeudi. Bien, on avait dit que le vendredi, mais jooni hara ɓe ni ɓe retta ɓe jeudi si Allah subhanahu wa ta'ala on muuyi. Haray kadi ko anndintingol julɓe Allah ɓen, on nanii ko ɓe holli en ko wondema haray e ƴi'al ngal ka hoore woni ko affecti. Donc, il faut l'implication des neurochirurgiens. Haray ɓen ɗon kadi ko maa ɓe tawta ka opération. Si tel est le cas, si c'est confirmé, haray nous serons obligés de rajouter l'argent sur la première intervention. Mais pour l'instant, rien n'est décidé. On va vous revenir pour plus d'informations. Si vous voyez que nous prenons le temps pour informer les gens, les partenaires, c'est pour donner aussi de la force à ce que nous faisons. Parce que c'est très important, c'est pas évident. Néanmoins, nous avons obtenu un montant de 23 millions pour l'achat du véhicule. Je dis bien 23 millions, hein, pour l'achat du véhicule. C'est pas fini. C'est pas fini, mes amours. Tout à l'heure, excusez-moi, s'il vous plaît. Donc, tout à l'heure, mesdames, messieurs, je vois aussi un message de la part de monsieur Barry, un partenaire de confiance et un partenaire qui nous aide à avoir beaucoup de moyens pour faire nos activités en Guinée. Monsieur Barry, il est en Allemagne. Il vient de nous envoyer un montant de 7 millions de nos francs guinéens pour rajouter sur les 23 millions que nous avons. Je dis bien 7 millions en un coup d'œil. Oh là là, ça fait plaisir. C'est simplement avec nous que vous voulez, en tout cas, pouvez gagner ce bonheur. 7 millions pour rajouter sur les 23 millions que nous avons obtenus. Je veux noter, permettez-moi donc, voilà. Monsieur Barry, le premier donateur du jour. Monsieur Barry se trouve en Allemagne. Monsieur Barry, Allemagne, c'est un partenaire qui nous aide. Monsieur Barry, Allemagne, 7 millions. Waouh! Mesdames, messieurs, merci à tous. Il faut savoir donc à les docteurs. Non, écoutez, ne mettez pas n'importe quoi. Nous, on parle de ce que nous voyons et nous parlons de ce que nous constatons. Donc, je vous prie humblement, n'écrivez pas n'importe quoi, s'il vous plaît. La seule chose que nous, nous voulons, c'est ce que le vieux soit opéré et qu'il soit traité dans les meilleures conditions. Pour l'instant, nous vous apprenons que nous voulons quatre donateurs à l'instant T à l'hôpital de Donka. Donc, si vous êtes prêts à nous aider, c'est maintenant qu'il faut agir puisque nous en avons vraiment besoin de vous. Le commentaire que vous avez mis, vous, le génie, pardon, je crois que le mieux serait que vous le fassiez pour encourager les gens à venir. Donc, je vous apprends à l'instant T, Monsieur Barry, Allemagne. En toute sincérité, il nous envoie un montant de 7 millions de nos francs guinéens. Le premier donateur du jour, applaudissez pour lui, on dit youpi, hein. Il faut toujours garder l'espoir. Donc, 23 millions plus 7 millions, ça nous fait 30 millions de nos francs guinéens. Hein? On peut faire ça? 30 millions obtenus pour l'achat du véhicule de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence qui travaille pour tous les Guinéens sans exception. Oh là là, ça fait plaisir, hein? Qui n'est pas content de ça, mes amours? On peut ne pas aimer la tête de Mariam, on peut ne pas aimer les éléments de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, mais il faut reconnaître que les partenaires de cette organisation font partie des meilleurs partenaires du monde entier. C'est vrai que pour l'instant, nous n'avons pas commencé à collaborer avec les institutions, mais on dit Alhamdulillah. Grâce au soutien de nos partenaires, nous avons construit Et nous avons construit, c'est la huitième maison que nous construisons à présent. Ça fait plaisir. I love you. Bravo. Bravo à tous les partenaires. Bravo à vous également qui faites des commentaires, qui font, pardon, qui font des commentaires, qui like, qui partagent, pour nous donner plus de force d'ailleurs, parce que grâce à vous, et les émissions vont dans les différents groupes, donc c'est important. En tout cas, nous vous apprenons, nous avons désormais 30 millions obtenus pour l'achat du véhicule de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On dit qui veut peut. Donc, ensemble, on peut faire quelque chose pour les patients de la Guinée. Désormais, ça nous reste un montant de 10 millions pour obtenir les 40 millions pour l'achat du véhicule. Et si également nous obtenons plus pour obtenir les 45 millions, ça va nous faciliter parce que vraiment, Mariam doit voyager sur Conakry demain pour bien sûr assister, pour participer, pour être à Donka, pour que le vieux rentre au bloc devant moi. Ça me fera plaisir, hein? Attends, attends, je comprends pas. Donc, musiɓɓe, haray ko anndintingol on, e hiɗen faalaa tawdegol yahugol Conakry ka meɗen janngo, hara mawɓe si naati ka bloc, hara en hewtay ɗon nde. Musiɓɓe, Dame Aziz nous appelle depuis la Belgique. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Bien, oui. Yee, wata inde naɓay ɓe ɗo, si taɓay ɓe gayni waaway. Ah oui, si les médecins ne pouvaient pas, ils peuvent, oui, mais ɓen ko référence, hein. Les examens sont faits, Radio waɗaama, examen ji ɗi waɗaama, biologie makko e waɗaama, ɗumaaji ɗi, IRM ji ɗi waɗaama. Ils disent qu'ils peuvent le faire, à moins que s'ils ne pouvaient pas le faire, ɓe nana ɓe waawata. Mais si l'hôpital prend l'engagement déjà qu'ils vont le faire, il faut avoir confiance en nos médecins. Oui. Nous avons des chirurgiens plastiques en Guinée, nous avons des neurochirurgiens en Guinée. Si ɓe waawata tun ɓe na, il faut pas, comment référence. Kamɓe tigi ɓe waɗay. C'est comme ici à Mamou, à l'intérieur. Si ɓe waawata ɓe référé ɓe na Conakry. Donc, arrivé à Conakry, si ɓe non kadi waawata, ils réfèrent directement. Mais si les médecins décident déjà de faire, ɓinne goo ko ɗum ɗon no heɓete fii opération, c'est parce qu'ils ont confiance en eux. Na voyagegol tun si pendant que nos médecins sont efficaces en Guinée, mais si ɓe waawata no ɓe retaali ɓe programme opération, c'est ça. Oui, nous avons pris le temps d'échanger avec les médecins et surtout de faire la consultation déjà à l'hôpital. Ils ont proposé des examens que nous avons eu à faire. Donc, ils ont demandé à ce qu'on opère le vieux le jeudi. C'est parce qu'ils savent qu'ils peuvent le faire. Ɓe waawata, ils disent qu'ils peuvent pas. Ndaari wona ɓe debbooɓe ɓe ittuɗen liisan, hakkunde ma e Allah liisan. Ɓe ɓe ɓaawo mon ngu fof ñaami no, ɓe mari ɓe star on. Mo innanoma ɓen no wuuri haa jooni, ene ko goonga. Et pourtant, c'est le chirurgien plastique, on chirurgien plastique ɓe ɓen ɓe wonɗa yiide opéré ɓe ɓe mawɓe ɗo, ko ɓen ɗon kadi woni traité on debbo ɗon. Est-ce que ɗa faamude? Hannde on debbo ɗon ɓanndu makko ɗum fuɗɗike arde, ɓe duwa mo ƴettude ka bloc, ko kamɓe programme men kadi ko neñana kadi kamɓe kadi ɓe opéré kamɓe kadi. Fii wattugol kamɓe kadi temmere maɓɓe ɗen ɓaawo ga. Nous avons des très bons médecins en Guinée. Ah, men non kadi ça va. Ñande ti ñande tono ɓe yummiraaɓe linsa naɓe ɓe Conakry. E hannde na gootum ka. Voilà. Ahan. Awa, barka sista. Allez, sista, merci d'être là. Merci à nos millions de partenaires. C'est vrai qu'elle a aussi des soucis, hein. Anndugol no fof ɓe faala ɓe maapi fii anndugol ara e maɓɓe si hisa e gaade. Pigi ɗin non ko dokkal Allah. En toute sincérité, moi, je me dis que je salue l'effort de nos médecins dans les différents hôpitaux. Parce que je vous jure sur l'honneur, je dis pas tous les médecins, mais quand je passe dans un hôpital actuellement, tous les médecins qui sont sur les réseaux sociaux me voient, ils me respectent, ils me considèrent et ils me facilitent la chose. Mais vous savez, eux-mêmes, les médecins, ils n'ont pas une prise en charge à leur niveau. Ils peuvent s'impliquer pour quand même faire un travail qui est remarquable. Mais dire qu'ils vont enlever de l'argent pour nous donner, ça va être difficile, ça va être compliqué. Par exemple, docteur Karamba, dont on parle, il nous a aidés pendant 2 ans, 2 bonnes années. Docteur Karamba nous assiste à distance. Quand nous avons un patient, quand on nous envoie des images, je lui transfère les images. Wallahi, gila duuɓi ɗiɗi meɗen yewtude téléphone. Il a rencontré Hadja parce que c'est elle qui nous représente à Conakry, elle connaît les médecins plus que moi. Mais moi, j'ai eu la chance de le rencontrer simplement, ɓay mi naɓi ɓe mawɓe ɗo ñawndugo ɓe, mi yi'i docteur Karamba pour la première fois. Vous comprenez? Donc, quelqu'un qui t'assiste pendant 2 ans, je vous dis 2 ans, mi nodda ɓe n'importe quelle heure, hay mi noddi ɓe 0 heure. Fo haɗi ɓe mara téléphone maɓɓe, ɓe réponda ɓe na Mariam, il y a quel souci encore? Donc nous, on estime que c'est des médecins qu'il faut applaudir. C'est des gens qu'il faut dire vraiment merci. Parce que c'est des pères de famille, c'est des médecins, c'est des gens qui, woɓɓe no ton a yi'ugol ɓe a yetta ɓe. Mais vraiment, les médecins nous accompagnent dans ce que nous faisons. Donc à notre tour, nous aussi, c'est de les remercier pour leur dire que c'est Allah qui peut leur payer. Est-ce que vous comprenez? Tel que docteur Karamba, il nous facilite les choses convenablement. C'est comme professeur Touré. Professeur Touré aussi, avec les enfants, nous avons moins de stress, moins de problèmes. Donc, de passage, nous vous félicitons, nous vous encourageons et nous vous demandons toujours de continuer à apporter un soutien à tous les patients de la Guinée, pourquoi pas aussi les patients qui sont venus de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. En tout cas, nous avons confiance en eux. Et si un médecin dit qu'il est prêt à envoyer quelqu'un dans un bloc opératoire, c'est qu'il a confiance en ce qu'il fait. Donc, non ko yaltoy to wo, haray ɗen anndu ko muyɗe Allah. Donc, haray en jippinay barke e hoore ɗum ɗon, innugol e waɗe kadi collecte de fonds naɓugol ɓe Tunisie, il y a beaucoup de patients qui sont en attente. Je ne vous mens pas. Ndaare o patient jo mo hunduko mum yaaji, ɓen ɗon taw ni, je suis très désolée, mi yiyaali contact maɓɓe o. C'est que j'ai tellement de cas de patients, il y a des choses qui sont enregistrées. Excusez-moi, s'il vous plaît. Il y a notre responsable de communication. Les choses sont enregistrées à l'ordinateur. Il y a les choses qui sont enregistrées par là. Je ne vous mens pas, mais j'ai perdu le contact. Je profite de l'occasion déjà. Haray famille, le monsieur avec lequel j'ai échangé pour assister le monsieur qui a sa bouche totalement blessée. Haray no, je vous le demande, je vous demande de m'aider à retrouver le monsieur. Parce que j'ai plus son contact. Donc, si ils sont à l'écoute de cette émission, ils n'ont qu'à m'aider à avoir leur numéro à nouveau. Donc, si ɓe suivre l'émission on, de faire en sorte de me rappeler, pourvu que j'ai leur numéro à nouveau. Haray ɓe hunduko mum waɗi ɗon ko ɗum haray haa jooni waawi waɗande ɓe collecte de fonds. Parce que sago si mi yahay ɗo ɗe, on va profiter pour aussi aider le monsieur. C'est vrai que pour l'instant, nous n'avons pas obtenu de l'argent pour lui. Mais je demande à tous les partenaires de confiance de continuer à aider les gens. Allah va nous bénir et Allah va bénir toutes les personnes qui sont derrière cette organisation puisque nous faisons un travail remarquable. Regardez, dans 2 jours, nous collectons un montant de 30 millions de nos francs guinéens pour l'achat du véhicule Toyota et pour nos actions de l'ONG. Félicitations à tout le monde. Félicitations. Hara meɗen welti. Haray non ɗon anndi wona on, wona ɓee ɗoo ɓe iññini, ɓee ɗoo ɓe jaɓaali luɓugol en otooje maɓɓe ɗen. Luɓirde en otowal o sattina moƴƴa. Naa non fii on mo hunduko mum waɗi ɗon ɗuma. On mo hunduko waɗi ɗum ɗon ka haray on ɗon jooɗi en anndaa woni on ɗon ken hara. On ɗon en anndaa jooni si goɗɗo jaɓa, ɓe ƴawa ton. Parce que haray ɓe jaɓataa kamɓe odorji ɗin. Menen ko ɓen acceptata kon kamɓe ɓe jaɓataa acceptugol ɗum ɗon. Donc haray musiɓɓe no mi holliri on ni. Et Monsieur Bali nous a envoyé un montant de 7 millions. Donc, au total, nous avons obtenu un montant de 30 millions pour l'achat du véhicule. No heddani en million 10. Certainement, un seul partenaire aussi peut se sacrifier pour trouver son montant pour les actions de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci, mon amour. Donc, en tout cas, nous voulons profiter, si vous voyez Conakry, alors on va aller acheter ce véhicule. Ça nous fera plaisir de vous montrer l'achat du véhicule en image. Regardez le monsieur dont je vous parle. Je vous parle de ce monsieur. Aidez-moi à le retrouver. Oui, j'ai perdu son contact. J'ai tout fait, nous n'avons pas retrouvé. Yallah. Assalamu alaikum. Tanara mission jama, minen mari tumane. Ngari am Touré, ngari ga signé. Ngari ga recherche si, ma dogi si. Ngari ga recherche ga, un si si dogi, ma dogi si si. Nga ngane ngari ga signé, o ngari ka ni ka ni ke. O ngari al na na ga si kan torogi. Ngari am Touré. Nga ngane o ngari. Alnan na giga siga. Ntorogi. Baka ngali alnan na giga siga. O ngali. Ngari gari sasi ha. Nga story si si ngara si. Awa, ntan fa mbara, ntan na recherche fene. Donc, fais en sorte de m'écrire. Alnan na giga siga. Voilà. Nga ngane. Isi dono na wasi ki, ni nga wali ka, ala ko ngare on tuli ka ki, isi don to, nga wali ka, ala na ki ka ki ka. Oui, j'ai besoin de ton numéro, mon frère. On vient de chercher demain. Ah, ben oui. Nous avons besoin d'avoir son numéro rapidement, mes amours. Ensemble, on va tenter de sauver ce monsieur. Regardez-lui en image. Voyez ça? Wallahi, sofre ɓe jaɓata ƴettugol ɓe. Ah, bide. Woyo. Mesdames, Messieurs, merci à nos millions de partenaires. Yeah. Je veux quelqu'un qui va m'aider à avoir son numéro. Parce que là, j'ai perdu tous les contacts. Donc, je vais publier tout de suite la vidéo. Ensemble, on va essayer de retrouver le monsieur pour qu'on aille avec lui immédiatement à l'hôpital. On va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire pour traiter le monsieur parce qu'il mérite vraiment un soutien de la part de nos millions de partenaires. Allô? Allô? Oui. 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 Ko kañum. Naa ko satti ɓe, aɗa anndi wata, min wata jonnugol renseignement ji amen ɗi fof, ha. Min menen ko l'hôpital Donka men woni ñawde nawɓe amen ɓe. Bien. Jooni accee mi noddita o lañi émission nan. Permettez, s'il vous plaît. Vraiment, il faut que ça s'arrête, hein, parce que là, c'est pas une chose qui est facile. Musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, meɗen weltani on, meɗen jarni on. Meɗen salmini on moƴƴa. En tout cas, un montant de 30 millions obtenu en un clin d'œil. Je me dis que c'est du jamais vu en Guinée. Donc, remercions nos millions de partenaires. Remercions tout un chacun. Donc, musidɓe, aray ko anndintingol on, nous avons obtenu. Oh, comment tu vas, chérie? Tu vas bien, tout ça va? Oui? Oui. 94 à la fin, à la fin, non? Ah, wo ko jelu. Awa. Yaa, on anndinay lan. Awa. Awa, on tiɓa on anndi alaa na ella nani. Jooni si ari on anndinay lan nani. Merci, madame. Donc, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Je vous apprends que nous avons pu avoir dans 2 jours 30 millions de nos francs guinéens obtenus pour acheter le véhicule de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, Donc, musidɓe, haray ko teddungal e mooɗon. Voici le numéro de malade. Très bien. Wow. C'est pourquoi les émissions sont très importantes. 58. Ok. Merci. Monsieur Camara, écrivez-moi sur WhatsApp, hein? Bien. Vous pouvez m'écrire sur WhatsApp. Donc, merci à nos millions de partenaires. Oui. Vous allez bien? C'est vous qui êtes avec le patient? Le patient est où? Toi, tu es qui? Ok. Il est couché à la maison. Yeah. Comment il mange? Hein? Pourquoi il n'a pas été à l'hôpital jusqu'à présent? Non, attends, j'ai pas compris. J'ai pas compris. Toi, tu es le frère du patient, hein? Oui. Tu dis que vous avez été où et où? Donka. Hein? Sinoué Guinée. Hein? Yasdine. Et qu'est-ce qu'ils vous ont dit là-bas? Ah, madame, à propos de l'argent, hein. Sinon, si l'argent est là, ils pourront le traiter. Oui. D'accord, il n'y a pas de souci. Il est où? Beau-frère makko non. Donc, il est à Conakry. Oui. Il n'y a pas de souci. Donc, notre représentant vient chercher le patient maintenant. Ou bien, voilà ce qu'on va faire. Est-ce qu'on peut avoir un déplacement? Et vous allez déplacer le véhicule, vous allez trouver notre représentant à Conakry. Pardon, hein, vous allez trouver notre représentant À Donka. C'est bon? Oui, c'est bon, madame, c'est bon. Ok. Yérémakoro, ça, c'est, tu dis que ça, c'est à Bonfi. À Bonfi, oui. Derrière le terrain, là. À Bonfi, derrière le terrain. Oui. Ok. Donc, j'envoie votre numéro rapidement à ma sœur. Pour l'instant, nous n'avons pas eu de soutien pour le frère. Mais néanmoins, nous, on va se démerder et pour aller rapidement. À moins que si on va attendre, parce que demain, je serai à Conakry. Et moi-même, je viens le chercher à la maison pour qu'on aille ensemble à l'hôpital. Il n'y a pas de problème, madame. On va le faire comme ça, n'est-ce pas? Il n'y a pas de problème, madame. Pour l'instant, ça va, il s'est calmé. Là, il y a un peu de douleur quand même, pas trop de douleur. Oui, il y a beaucoup de douleur même. Trop de douleur. Yeah. Wallahi, madame. Yallah. Wallahi. Je sais pas alors qu'est-ce qu'il faut. Parce que notre représentant, il est aujourd'hui avec l'autre patient, il est avec des patients là-bas, il est seul, c'est pas évident. Et je pense qu'on va faire ça pour demain. Je vais garder soigneusement le numéro tout à l'heure. Oui. Pourvu que j'arrive demain à Conakry. Et puis, moi-même, je viens chercher le monsieur à la maison. Temps pour moi de collecter de fonds, voir si on va l'envoyer à l'hôpital demain. Il n'y a pas de problème, madame. Il n'y a pas de problème. C'était dans quel service qu'on l'avait envoyé? Vous ne connaissez pas? Service? C'est nous-mêmes qui avons envoyé ça. Je sais, vous avez envoyé, mais certainement, ils vous ont envoyé dans un service spécialisé quand même. Vous dites qu'il est à Bonfi, non? Oui, Bonfi. D'accord. Vous êtes à côté de lui? Non, je suis un peu sorti là. Ok. Excusez-moi. Pardon? Vous voulez voir Activa? C'est là-bas. Ah, d'accord. Merci, merci. Abla, il veut voir l'assurance là. Désolé, hein, s'il vous plaît, d'accord? Ah, merci, merci. Merci. Ok. Donc, attends un instant, je te rappelle. Tanti, assalamu alaikum. Tanti, haray teddugal e mon, en heɓi 30 millions fii soodugol oto on, nani? 500 000. Merci beaucoup, ça fait 30. Merci beaucoup. Alhamdulillah. Merci. Tanti kadi okki en 500 000 depuis les États-Unis d'Amérique. Donc, je note. Tanti tigi. Tanti jam nala ton. Ok. Ii, onon ɓe Amérique ɓen no e jam? 500 000. Haray ko teddugal e mon, albarka Allah yoɓu on, nani? Merci beaucoup, tanti. Yo Allah yoɓu on no moƴƴiri. Allez, merci beaucoup. Merci d'être là. Merci pour la confiance. Merci pour l'accompagnement. Merci pour tout ce que vous faites pour assister les personnes dans le besoin. Voilà. Tanti Tigi nous envoie un montant de 500 000. Haray musiɓɓe, meɗen weltani on moƴƴa. En tout cas, vous avez vu, hein, nous avons retrouvé le malade qu'il est déjà à Bonfi. Donc, haray, excusez-moi. Donc, mesdames, messieurs, félicitations à tout le monde. Haray nde weltani julɓe Allah ɓen fof, na o ma o, kala wonɗo ittude mbuuɗi mum tawde e nde moƴƴere. Haray nde weltaniri on tigi ko fii Allah woti annabiijo. Haray un autre 500 000 aussi, donc ça fait Donc, musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, lan tangini Anta Complexe, notre représentant de Conakry, elle doit aller rencontrer notre patient de Bonfi. Selon les explications du jeune frère du patient, oui, kono position, kono woni ton. Ye. A wande mi walaaki a waawa yahugo yiida yo non ɗo kala mo hunduko ko mbuute hiitimo. Donc quand tu finis là-bas, tu viens à Bonfi, ko Bonfi ɓe woni. Là, c'est, en gros, si on ne peut pas tout gérer aujourd'hui. Donc, le patient, mi anndaa jooni, mi anndaa jooni. Non, mais j'ai besoin des images aujourd'hui, d'abord avant mon départ. Donc, quand tu finis avec le neurologue là, on gagne. Et puis, tu continues là-bas, quoi. Ok. Encore 500 000 de la part de notre sister Mariam de Paris. Sister Mariam, j'écris 500 000, ça fait 31 millions. Sister Mariam de Paris nous envoie. Sister Mariam de Paris, je vous ai dit, on va acheter le véhicule là demain, feu. Sister Mariam de Paris nous envoie un montant de 500 000. Allô? Oui. Jooni on tan, gari ka neurologue jon, ye ka oya, anesthésiste ɓe son gayni, non, ya Bonfi fina on ɗon. Le numéro du patient. Ah, j'envoie. Ka ɗum, ka ɓe naɓuɓe jooni ka laptan. Docteur Karamba est arrivé là-bas. Hey. Ah ouais. Jooni, après le bloc, j'appelle docteur Karamba. Ah, je l'appelle après le bloc. Bon courage. Mesdames, messieurs, un autre 500 000 obtenu, ça fait 31 millions. Et je vous ai dit, quand tu connais pas assistance humanitaire d'urgence, il faut demander. Donc, 31 millions obtenus pour l'achat du véhicule. Merci à nos millions de partenaires. Merci à tout un chacun de nos préférés parmi tant de médias. Alors, mesdames, messieurs, si vous nous pratiquez à l'instant T même, je vous dis grand merci de la fidélité, de la confiance. Donc, 31 millions obtenus pour l'achat du véhicule de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray on fof mono hiɗon e ɗo hollita ɗum ɗon. Haray bimbi ɗo ko 7 millions woni ko hendiɗen de la part de monsieur Barry de l'Allemagne. Juste après les 7 millions, Tanti Tigi nous envoie 500 000. Et madame Mariam Barry, Sister Mariam, pardon, de Paris nous envoie un autre 500 000, ça fait 31 millions pour l'achat du véhicule. Donc, je sais que d'ici la soirée, on peut compléter l'argent pour qu'on ait les 40 millions et que nous partions à Conakry pour l'achat du véhicule de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On va décorer ce véhicule. On va montrer au monde entier que oui, en Guinée, ça existe. Allô? Fayɓe. Awa. Ko mana Madiatou American? Na? Mi alaa nande ko inɗon on ɗum. Allô? Allô? Na alaa ton ko homɓe? Son trompi, wa men Sisili on trompi. Musidɓe, allez, on fonce devant. Ça nous reste 9 millions pour avoir les 40 millions. Et donc, nous comptons sur l'accompagnement des bonnes volontés pour compléter l'argent. Allô? Mi nanaali. Awa, est-ce que mi noddaali awa occupation ji ɗin? Ko joni ɓe winata ɓe? Awa, mi nodda ɓe joni nani. Ɓe alani on wo ɓe addaali ka. Na? Awa, ɓe mbuɗɗintinno ko fiyon ɗum. Madame, joni accane la message vocal, nani? Awa, ko hombo? Ah, madame, je vous reviens donc après l'émission, s'il vous plaît. Bien. Donc, merci à toutes ces bonnes personnes qui nous accompagnent, hein, dans ce que nous faisons. Assalamu alaikum. Vous allez bien? C'est qui, s'il vous plaît? Je l'ai appelé, oui. Donc, il me dit que le patient se trouve à Bofi, n'est-ce pas? Oui, je dis que le patient se trouve à Bofi, n'est-ce pas? J'ai parlé avec lui, il me dit que c'est le jeune frère du patient, c'est ça, non? Alors, donc, demain, on passe prendre le patient à la maison, on va faire une consultation, voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, d'accord? Allahumma amin. Merci vraiment. Qu'Allah vous paye. Merci aussi pour votre disponibilité. Nani? Merci. Alors, mesdames, messieurs, je vous dis grand merci de la confiance et de la fidélité. Chez nous, nous assistons toutes les personnes qui se trouvent devant nous. En tout cas, assistance humanitaire d'urgence, c'est pour tous les Guinéens sans exception. 31 millions obtenus pour l'achat de véhicules. Mesdames, messieurs, faites comme nous, hein. Donc, aidez-nous à trouver les moyens pour acheter ce véhicule. Haray ko teddugal e mooɗon, musiɓɓe, onon wonɓe ɓen e Conakry. Haray meɗen tori on ballal fii ɗan ƴiiƴan o hin baaba meɗen ɗo. Haray ɓe opéray ɓe e alkamisa on, si Alla muuyi, si tawi woni hiɗe wuuri selli. Haray non hiɓe landi ƴiiƴan, haray hiɓe landi ƴiiƴan poche ɗiɗi, wo non fii heɓugol poche ɗiɗi on. Oui. Awa, yaw lootoya. Donc, musiɓɓe, haray ko anndintingol on, si en heɓay poche ɗiɗi ƴiiƴan fii mawɓe ɓen, haray ko maa ɓe waawa e heɓugol donateur ɓe nayo, ko okka ƴiiƴan ɗan fii ɓe heɓu poche ɗiɗi ƴiiƴan ko ɓe lanndaa kon. Haray non ko anndintingol on, musiɓɓe, enen ɓe wonɓe heɓude, wonɓe wallitaade ɓe, yimɓe ɓe fottude e satteneeji ko moolanaa. Julɓe ɓen alaa jaɓude, surtout non kadi ɓe iway ka maɓɓe, ɓe ara ka amen, ɓe toroo ballal. Si wonii men darike, men dartike, han julɓe Alla ɓe wallitike ɓe, ɓe waawa, ɓe sattinanay men piiji ɗin moƴƴa. Si mi ƴettii misal, on sonnaajo mo naɓuɗen ñawndugol ka meɗen Conakry, ɗon anndi en ittuno ɓe Linsan. Naɓuɗen ɓe Conakry, tawɗen ɓe vraiment situation on no hulɓini ko fota, tawɗen e waata accugol ɓe Linsan, arte Mamou continue ɗen jooni naɓuɗen ɓe Conakry. Haray ko escar nanngunooɓe ko ɓaawo maɓɓe ngon fof no ñaami, no wayi wa nde hoore ɓee ɗoo ɗen. Ɓay e yehi en heɓii sabu ko hollanay mboɗo maɓɓe ko ministre kippuɓe sonnaaɓe ɓen. Haray ɓe wonno sabu hewtuɗen ka direction halfidaaɓe fonds de développement social et l'aide d'urgence on. Ɓen ƴettani en prise en charge mo 3 mois. Parce que kamɓe prise en charge maɓɓe ɓe waɗata ko lebbi 3. Si lebbi 3 ɗi lanni, si non ɗon dikkaali, o yaltay ka laptaan. Si tawi woni famille makko yoɓaali mbuuɗi hedditiiɗi, haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fof, ko ɗum woni principe ji maɓɓe ɗin kamɓe ton. Haray non ko anndintingol on fii raɓɓinɗingol piiji ɗin musiɓɓe. Kañum neene boobo iwnooɗo on, Linsan ari ka amen Mamou, yiidi e amen Hamme yehi Linsan. Ko kanko wonnoo ko men halfini neene gooto makko on ka meɗen, donc amen acciri mo kadi mbuuɗi. Mi wi'i fii ñaamugol makko kon. Normalement, ɗum no fof wonaa menen haani waɗugol. Normalement, moƴƴobere men nden si wallay nawnuɓe ɓen, ko en ƴettu charge nawnuɗo on, wonaa en ƴettu kadi charge accompagne ɗo nawnuɗo on. Parce que c'est normalement ko ɓe waawataa wallugol nawnuɗo, surtout Donka. Parce que ton no satti, no satti haa feƴƴiti. A yahay versa million 5, nde ɗa arte nawnuɗo on tawoya woni million 15 ma million 20. Donc, ɗin malade jole yaltataaka laptan ton tant que mbuɗɗi yoɓaaka. Hannde le ɗo ko wonde no hiɗe mari ka psychiatrie yimɓe tato. Hiɗe mari ka médecine générale, médecine interne gooto. Hiɗe mari ɓee ɗo, ɗo woni ɓe jowo. Hiɗe fokkiti kadi naɓugol o mo hunduko kon, parce que ɓee ɗo ko cas maɓɓe on ko urgent. Enen ko urgence on ko ma sauver julɓe Allah ɓen. Donc hiɗa waawi naɓugol 5 millions wallina nawnuɗo, wallahi neɗɗo yalta. Neɗɗo yalta ka laptan nder ton. Hara hiɗa ñawli 10 millions ma 15 millions. Hay si ko fure waali ko ma taw hetta wallina mbuɗɗi si hetta fure o. Donc haray yimɓe ɓen alaa wattande hakke. On neene boobo ko ɗo o immi, o yehi Donka, ko ɗum o waɗi. O immoyi, o noddoyi lan téléphone. O inni haa, o inni kanko o faalaama artugol, woyi mo acci paykun, wo kun ɗon paykun nawni. Mi inni, e nder linsan fow, yumma mon en no ton, ɓeynguure mon nden no ton, famille mon on no ton. Oton immo iwon Donka, accon nawnuɗon ton de, immoɗon aron. Si tawi woni paykun mon nawniti, menen mi waawataa wallugol fow ɓe. Nde tadi on famille mon on gooto, mi torike on, mi jeggi on, accee wonon takko neene gooto mon on, haron iwaali ton. Ɓe waɗaali ko mi inni ɓe kon. Ɓe acci lan ɗon, ɓe noddita lan téléphone, ɓe tefaali, ɓe ƴeewaali, ɓe mii ɓe acci nawnuɗon ton, ɓe mii ɓe ari linsan. Est-ce que ɗon faltaali? Ɓe naɓi yummiraaɓe nayeeɓe. Neene maɓɓe ko yummiraaɓe, ɓe waawataa presque hay yawgol moƴƴa, wallahi. Ko ɓen ɓe yehi ɓe joɗɗinoyi takko nawnuɗo on Donka. C'est pour vous dire. Parce que si tawi woni médecin ɓen ɓe ka fon ɓe ari, ɓe aray ɓe lanndoo wonɗo takko makko, ɓen na jooni ɓe kippu telle chose heɓo. Ɗum faltike. Yummiraaɓe ɓen, ko hombo anndi est-ce ɓe mari téléphone? Jooni won ɗon ka laptan mo, ɓe mari numéro mum, mo min duwa yoddo, mi yoddida fii debbo nawnuɗo ɗon ka laptan. On o yalti Donka. Ko min marno numéro mum. O yalti ton. Min hendaaki numéro ɓe yummiraaɓe ɗo. Ɓe yummiraaɓe ko nayeeɓe, hay noddugol téléphone ɓe waawata. Ñande nden mi naɓi ɓe ɗon ka laptan ñawndugol, ñande mi naɓunoo ɓe laptan consultation maɓɓe o. Nden ñande ko nden ñande debbo on duwano natta ka bloc. Sabu mankugol ƴiiƴan ɗan, o opéraaka. Jooni non si lebbi tati ɗin timmi, hara e fon on hannde kadi wata ettangol on ɗon en charge. Mi haalano kañum neene boobo, mi wii si o yalti ka laptan, on dankaaki neene gooto mon, on dogi on jeri ɓaawo amen, hammen ƴetti neene gooto mon on, on soññataa men. Ɓe nanaani ɓe, ɓe jaɓaali ɓe, mi ɓe yehi ko. Ɓay mi yehi, ɓe inni law on debbo hootino ne, on debbo yalti ko yummiraawo nawooɓe ɓe addi ɗo. On faltike. Jooni non, ɓe yummiraaɓe ɗon, ay, ɓe waawata ɗum ko téléphone. Ɓe noddan ɓe, ɓe anndini ɓe ƴiiƴan alaa. Parce que si ƴiiƴan alaa, ɓe waawataa naatugol debbo ka bloc. Sabu mankugol ƴiiƴan ɗan, debbo naatal ka bloc. Je ne vous mens pas. Parce que la maman nous a pas appelé. Si ɓe nodduno men, représentant men on dogayno, yaha on ɗon déjà, mo waɗi kaka, mo yehi mission. Mi waɗayno émission, ɓe toro yimɓe ɓe balla, ɓe wallu men, mi heɓa ƴiiƴan. La femme, elle quitte Conakry, elle revient à Linsan sans notre accord. Elle envoie une vieille qui ne peut même pas prendre son téléphone pour nous appeler pour les urgences. Maintenant, par manque de sang, la femme n'a pas été au bloc pour l'opération. Ces 3 mois, j'ai dit, l'année, le fond ne va plus soutenir la dame. Est-ce que vous voyez les difficultés que nous avons à l'instant T là où j'anime cette émission? Assalamu alaikum, madame. Awa haɓɓe mi ndaara, parce que mi yaali ko numéro hombo addi ɗo. Haɓɓe mi ndaara. Ok, ko jelu addi ɗon? Jelu addi ɗon? Madame, yo, ko jelu addi ɗon? Ko jelu addi ɗon? Allô? Oui? Ko min Mariam. Y a pas de souci. Déjà, nous avons combiné là-bas, nani. S'il te plaît, non, non, attends, je suis en émission, pardon. Voilà, musidɓe, meɗen salmini on, meɗen weltani on moƴƴa. Haray no anndirɗon non, c'est une chose qui est facile, mais on tient bon. Néanmoins, un grand merci de la confiance et de la fidélité. Merci pour tout ce que vous faites pour accompagner les personnes qui sont dans le besoin. Mesdames, Messieurs, retenez une chose, pour l'instant, nous avons obtenu les 31 millions de nos francs guinéens. Haray ko anndintingol on, musidɓe, ko fii soodugol oto men on, haray ko oto ONG on non, haray ko ɗum waawata waɗde. Encore une fois de plus, j'attire l'attention de tout un chacun. Haray meɗen min mari sonja moƴƴa. À présent, ko mi woni haalande on ɗo ni, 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 ni. Ɗo ni, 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 meɗen wallini yummiraaɓe ɓe, ɓe on ɗen darnande suudu ndun toɗe. Je vous jure sur l'honneur, là où je vous parle, nous avons ce souci parce que alaa ko wonata ko yummiraaɓe ɓen. Alaa ni, ni, ni ko wonata ko yummiraaɓe ɓen. Nous avons tout fait, min heɓaali ko wonata ko yummiraaɓe ɓen. Hoɗo maɓɓe ngon, hay e gooto jaɓaali arde tawta min fii yummiraaɓe ɓen. Ɓiɗɗo maɓɓe on no wallina ka psychiatrie. Kamɓe ɓe wallinaama Mamoun ɗo. Ko golloowo mo min ƴetti on, on no mari ɓiɓɓe njowo, boobo e tosokoy. On hanki min ƴetti min addi ka laptaan, fii o wona min takko yummiraaɓe ɓen. Jooni non bimbi ɗo, o defanay maçonɓe ɓen, o defanay menuisier ɓe, woɓɓe ɓe ñappude suudu ndun. Voyez un peu les choses, c'est pas une chose qui est facile. Haray musidɓe, miɗen inni julɓe Allah ɓen fow, vraiment, kala nanoowo ɓe ƴettata ɓe wallu men, ɓe dankanoo men, na on ɗo ɓe waɗata ko makko ka laptaan. Ɗo ni, la vieille, y a personne auprès d'elle à l'hôpital où je vous parle maintenant là. Hay e gooto, parce que Marama yehi defugol. O yehi defugol, ñiiri maçonɓe ɓe yaay, ñiiri ɓe anndi yaay. O yii. Donc, je vous prie humblement, accee, si tawi woni meɗen wallitaade on, onon kadi hara on accidaali men e piiji ɗi wallitoɗon men. Wona on debbo mo linsan ɗon, je vous préviens, vous tous vous êtes prévenus. Si on kenike ɗon haa 3 mois ji ɗin timmi, neene gooto makko on opéraaka, parce que neene gooto makko on doit waɗde deux opérations, ko paraît que ko escar woni ka ɓaawo. Ko maa ɓe opéra, ɓe gayna, ɓe greffa, watta opération ɗimmo. Haa jooni opération gooto waɗaaka, 3 mois ji ɗin neɓataa timma la walla. Haɗa o kanko woni sabu si ɓe yaltini min, o yalta woni hoota ka suudu. Parce que ko min waawi kon, ko wallugol ɓe, ɓe ara ɓe jooɗo, ɓe danko nawde maɓɓe, minen kadi min kippata yimɓe ɓe wallitoro min fii buuɗi. Impossible. Elle est restée, elle est partie abandonner sa sœur à l'hôpital, quoi. Donc, yacci yummiraaɓe, yummiraaɓe wata noddugol min. Assalamu alaikum. Nala ton, sister. Onon kon addana numéro mo waɗɗa on. Mi an juste numéro. Ok, awa, problème alaa. Ok, ko jooni adduɗa? Ok. Ah, problème alaa, albarka na. Merci.